Hello kakabsat, for today's video kat agluto tayo man iti sinigang nga tilapia nga dalaok na nga kangkong. So bali dito Canada, dagiti magata nga tilapia kat aga po iti makunkuna nga aquarium, hanga kasla dita Pilipinas nga naimas nga talaga dagiti live tilapia. Isu nga kastoy iti way nga panagluto kasi kayat ko nga igisa nga umununa ajay lames wenno ajay tilapia tapno maawan basit ajay langsina kasi sa bali iti raman na iti lames nga aga po iti aquarium ikumparam di lames nga talaga nga maala iti baybay, wenno maala iti karayan, wenno maala iti fish pan. Okay, so kasta lang talaga ti way nga panagluto tapno at least maawan basit lang sina igisa-gisa ka umuna di kamatis, sibuyas, kinlaya, sa lang igisa basit at lames, ikak ti pepper, magic sarap, patis nga pampalasa na. So kanya-kanya tayo ng way ng pagluluto, kanya-kanya tayo ng preference kung ano din ang gagamitin mo, no kaya't mga patis wenno asin. So bali na panak dilikod mo lang nagala iti bunga iti sili ta isu iti inlaok ko na imas nga maikan ti bunga ti sili kasi may sanga agpadagdag ti aroma na ti lutum kumbaga nabanglo kin pampaimas met lang. Tapos idi nagburoken inikak met lang iti sinigang mix tapno medyo umalsum-alsum met lang pampaimas dayta sa kunto inlaoken jay kangkong. That's it, mangantayon kakabsat.